saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa? Nĩsyalĩlĩka mwendonĩ wa saa 1:30 wa wĩoo wa kyumwa wa matukũ 11 mwei wa kelĩ mwaka wa 2024. Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na nĩthĩwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda, ũla ũkũkũetea vilingi kwa nzĩa ya meko. Woni waku nĩtũkwosa nambanĩ ya 23915, kana vaa mũtandaonĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Maũvoo o tondũ tũkũmbanĩsye kwa nzĩa ya ũkuvĩ nĩ ta ũũ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Kalonzo Musyoka kũendeea kũĩmĩa kyama kya Wiper ĩlembetanĩ ya Mount Kenya. Mũnini wa spika Masakũ Nzue Mwanthi kũkũlya ndongoi Ũkamba syĩkane na kaũ na ikwata Kalonzo mbau 2027. Makũlyo ma nũũ ũla ũkokĩlya kĩvevelo kya Azimio nĩmaendee. Nĩ Kalonzo Musyoka kana nĩ Raila Odinga? Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa. Na Nimrod Mbai kũthingĩlĩĩla ndeĩsa kũleelya mũsũo wĩnzinĩ wa mavia ma coal Kitui kya umĩlonĩ wa sua. Vilingi wa maũvoo. Na tũyambĩlĩlya maũvoo kwa ũliku, ndongoi ya Wiper, Kalonzo Musyoka, nĩwatĩsya kana vakethĩwa na mũatĩanĩo wa nthĩ yonthe ethĩwa wendekethyo wa kũmũvetanga mũsili mũnene wa makoani Martha Koome ũkavĩtũkĩthw'a. Aineena kyathĩnĩ kĩmwe kya ũthaithi kũũya Mũthara, Tigania, kauntinĩ ya Meru, Kalonzo easya kana nĩwĩsĩ kĩĩ nĩkĩthakĩtw'e kotinĩ kana kũmumya Koome wĩanĩ, aikĩanany'a na kũvithũkĩa mũvĩa wa koti. Aiteta kana mbunge nene nĩyĩthĩĩtwe yĩka maũndũ ũvĩtũkanu na mĩao kwendeesya ngalĩko ĩmwe. Kalonzo aneena ndeto ii yĩla eĩ ndambũkanĩ sya kwaka kyama kya Wiper ĩlembetanĩ ya Mount Kenya ya umĩlonĩ wa sua. Nĩtũkwĩthĩwa ĩndĩ tũikũmbanĩsya maũvoo asu ndatĩka mbũthũ syũkĩte. Tũisonga na mbee, ndongoi ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩsyendeka syĩvathane na kaũ wa ene kwa ene nĩ kana manenge ndongoi sya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ĩvuso ĩseo ya kũendeea ũmantha ũsumbĩ wa nthĩ ĩno ya Kenya nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene ũkĩte wa 2027. Wĩto ũũ waumwa nĩ mũnini wa spika mbungenĩ ya kaũndi ya Masakũ, Stephen Nzue Mwanthi, ũla ĩngĩ waumya wĩtano kwĩ ene nthĩ kũvoya Kalonzo nĩ kana avikĩe na kwosa ũsumbĩ na kũete ũtongoi mũseo vaa Kenya. Ĩngĩ Mwanthi aineenea kanisanĩ wa AIC Kakuku Ekalakala Masinga kũkonya ineene sya ũthũkũmi wa masivitalĩ kaũndinĩ ya Masakũ. Mwanthi nĩwaumbũla kana silikalĩ ya kaũndi ya Masakũ nĩyĩendee na ũlinda myanya ila ilovia sya ene nthĩ inooyawa masivitalĩnĩ asu. Caleb Kyalo ena maũvoo. Sisya endwa maku maũngamĩte mbee wa. Aineenea ĩkanisa ya AIC Kakuku Ekalakala Masinga, mũnini wa spika mbungenĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, Stephen Nzeo Mwanthi, nĩwasyenda ndongoi ĩlembetanĩ ya Ũkamba syĩvathane na kaũ wa ene kwa ene, ũndũ ũla ũkũweta ta ũũmũnenga mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, mwanya na ĩvuso ya kũmantha kĩvĩla kya ũsumbĩ wa nthĩ ĩno mwakanĩ wa 2027. Na yu tũmwĩtĩkĩlĩlye nĩ kenda alĩse kĩĩmanĩ, aende Western na kũndũ kũla kũngĩ, akamanthe kĩvĩla. Nĩ kenda kũu kwitũ, naitũ twamwĩa kũu kwitũ nĩtũũsũvĩa kula syake kũu, na kethĩa wasiwasi nasyo. Ve mũndũ wasua kana kula syake syĩvo? Kula sya Kalonzo kũu syĩkw'o? Ete kĩvĩla kũya nza. Nĩ asante mũno. Eka tũtethany'e nĩ kenda tĩkaokoe nthĩ ĩno yitũ ya Kenya. No nyie mũsumbĩ vandũ vangĩ aneena aasya, vau vesĩlwe, o na eetwa Zakayo, no vo, vai ũndũ ũngĩ. Kwoou vai vandũ twetelete maisha mathee anytime soon. Tũyiketeele. Lakini ĩndĩ mwana witũ Stephen Kalonzo Musyoka alika, maisha maitũ makaseũva, nthĩ yaĩle ĩsyoka kũla tũnaĩ, na ĩndĩ tĩiolanga ala me na kaũ mbingĩ. Tĩiolanga kũu kwitũ nĩ kenda nake akwate peace ya ũthi ũmantha kĩvĩla kũya nza. Ta atongoi tambĩsya kũkitana vaa mũsyĩ, yambĩĩsya ũsindwe kũthi ũmantha kura kũya, matiasya kyoou. Mwanthi nĩwaumya wĩtano kũla kwĩ ene nthĩ maendee na kũvoyea ndongoi ĩno nĩ kana ĩvikĩĩe na kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ na kũete ũtongoi mũseo vaa Kenya. Na witũ ũkwĩtwa Stephen Kalonzo wa Musyoka. Mwĩtũtya mwĩsĩ, ena savalĩ ndaasa ya ũsumbĩ. Na mũyĩsĩ kĩvĩla gĩkĩ nĩkyo kĩtwelũkĩile yuyu. Twĩenda ũmũvoya, andũ maitũ. Tĩvoyee mwana ũsu Stephen Kalonzo wa Musyoka. Ĩvinda no yũkaa, na Ngai saa ingĩ no ũthũkũmaa kwa nzĩa kĩvathũkany'o. Ngai no kwasya eka kana mbĩsĩlye andũ aa, nĩkwona ona syana sya Isilaeli ve ĩvinda syesĩlile kũndũ kwaĩ na mathĩna maingĩ. Kanĩsĩlye andũ aa vaa nĩ kenda mandilikane mese nzĩa ĩla yaĩlĩte. Na yu Akenya ũndũ ngwona tĩkinyĩte makongo, nĩnĩsĩte nĩ vala vesĩlĩtwe tĩ vaseo. Na tasisya vala kyũkĩte kumĩlĩĩla nĩ kĩvĩata kĩthimie mwana waitũ ka Stephen Kalonzo wa Musyoka. Maitũ tũimũvoyei nĩ kenda tũkwate ũsumbĩ ũũ 2027. Kana natethye? Ĩũlũ wa kĩneene kĩla kĩkũmbĩlĩte ũthũkũmi masivitalĩnĩ kaũntinĩ ya Masakũ, Mwanthi nĩwaumbũla silikalĩ ya kaũntĩ ĩno ta yĩendee na ũlinda myanya ĩla ilovia sya ene nthĩ inavikĩĩa na kwaĩa. Mbesa ila wathi Masakũ ũtonya kũwa ũĩve, mbesa isu sinamanengeawa na mũtĩthyo wasyo na andũ metawa medical superintendent. Nĩmo manadilĩaa nasyo. Na yĩla gavana ũkie, aasya mbesa syonthe sya Masakũ syenda syĩthe syĩ na accountability, syendeka sitalwe. Na mbesa sya Kenya sya nthĩ yonthe, kaũnti syonthe italĩalwa, sitalwa nĩ Auditor General. Kwoou aasya mbesa ila syũkolanw'a Masakũ syaĩlĩte ũthi Treasury nĩ kenda ikatalwe na syĩsyoka ĩngĩ sivitalĩ syũke kũthũkũma. Yu tondũ vanaĩ o komitii ĩla ĩnekalaa nthĩ vau ya Medisup kũtheeu na ĩtheo, nĩyo ĩneeyĩaĩaa mbesa sya mũthemba ũsu. Nĩkyo wĩw'a mauĩte ngũũ. Na kwĩthĩwa saa ingĩ mwatũ ũyasũiwe ũivengewa wĩw'ĩkaa twanangwa. Yu kyu nokyo kĩendee. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Na ĩndĩ nĩ maũvoo maima nanengelelw'a kwaku nĩ mũndũ wĩ Ben Mũsaũ, na ti ũndũ twĩ tũnaweta ĩndĩ Caleb Kyalo nĩtũkwĩta ũekeo. Na twamba kũsyokathya ĩndĩ maũvoo twĩ tũnaũnengelelya, ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka nĩwatĩsya kana vakeethĩwa na mũatĩanĩo wa nthĩ yonthe ethĩwa wendekethyo wa kũmũvetanga mũsili mũnene wa makoani Martha Koome ũkavĩtũkĩthw'a. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya ũthaithi kũya Muthara, Tigania, kaũntinĩ ya Meru, Kalonzo easya kana nĩwĩsĩ kĩĩ nĩkĩthakĩtwe kotinĩ kũmyumya Koome wĩanĩ, aikĩanany'a na kũvithũkĩa mũvĩa wa koti. Aiteta kana mbunge nene ta yaĩthĩĩtwe ĩyĩka maũndũ ũvĩtũkanu na mĩao kwendeesya ngalĩko o ĩmwe. Kalonzo aneenea ndeto ii yĩla eĩ ndambũkanĩ sya kwaka kyama kya Wiper ĩlembetanĩ ya Mount Kenya ya umĩlonĩ wa sua. Joseph Kĩtheka na maũvoo mbeange. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya ũthaithi kanisanĩ wĩ Muthara, ũla wĩ Tigania East kaũntinĩ ya Meru, kavindanĩ kala wambĩĩsya ndambũka yake kĩsionĩ kĩĩ kya Kĩĩmanĩ kũkomana na kũandĩkĩthya amemba eũ ma kyama kyake kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka nĩwatĩĩsya kũtongoesya mĩatĩanĩo mĩnene nthĩ nima, kwambĩĩa kuma kaũntinĩ ĩsu ya Meru, ketha mũsili mũnene wa makoani Martha Koome nũkwĩthĩwa aivetangwa kĩvĩlanĩ. Nilisikia story moja ya ajabu hapo. Chief Justice Martha Koome alipatia watu wa Kenya serikali, sisi tulikuwa tumepinga. Akatoa uamuzi, hatukukubaliana nao, lakini tukaajibika. Sasa asiingiliwe tena. Chief Justice Martha Koome ni mtoto wa Meru. Ni kweli, si kweli? Wengine wanasema ni kama kuna wanataka kufanya mswada watoe Martha Koome. Tutaandamana mpaka Maua, mpaka Sekuru, mpaka Meru, Mutindwa, hiyo yote Kakoromoni. Kalonzo nĩwatavya ekali ma Meru kana kũvetanga Martha Koome kĩvĩlanĩ nĩ ĩmwe ya nzĩa sya kũkita mũvĩa ũũ wa koti na kwenda kũũmina vinya. Hiyo story ikome because you cannot do that. Huku anakusaidia unakuwa what you want to be. The next thing, wanataka kuteka nyara idara ya mahakama. That is the last bastion of our freedom. Ĩngĩ, mũnini wa mũsumbĩ wa tene ũmbũla ĩngĩ mbunge ya oyu ta ĩvindĩthĩtw'e ũkethĩa yĩitetea maũndũ amwe, vala wenda ambunge ala moo matialile ngalĩko ya ũlei maendee na kũũngama na mwene nthĩ na kũleana na kĩndũ kyonthe kĩetetwe mbungenĩ ĩsu na kĩvwata kya kũvinyĩĩa mwene nthĩ. Already parliament imetekwa nyara, lakini wale timu Azimio ambao wamesalia, kaeni strong, mpinge kabisa mswada huu ambao unaletwa ati housing bill. Nimelala Embu, nimeamka Embu, nikaonyeshwa housing inaitwa affordable housing. Nyumba moja pale, 4 point something million. Private sector already are building in huko pande Athi River kwingine at 2.9 million. Na watu wanaajiriwa kazi kwa wingi. Serikali haiwezi kuwa inajihusisha kwa mambo ya private business. Nataka mjue PNU, Wiper, DAP Kenya, ODM, Jubilee na KANU tumeshikana kukomboa Kenya hii. Pastor, umeongea juu ya corruption, ile inaendelea sasa ni uporaji. It's not even normal corruption. Ile corruption ambayo haijajulikana, haijaonekana tena. Ni wakati sasa wa Kenya tushikamane kwa roho safi kukomboa nchi yetu. Ndongoi ingĩ ila syatenete na ndongoi ii ya Wiper, evo ũla ũnatũaa e minista wa ũĩmi silikalĩnĩ mbĩtu Peter Munya, na ĩngĩ nĩwe mũtongoi wa kyama kya PNU na ndongoi ya kyama kya DAP Kenya Eugene Wamalwa, nĩmatũla mũtĩ silikalĩ vanene nũndũ wa kwĩtha yĩendee na ũvinyĩĩa mwene nthĩ na kũendeea ũnengane mawathano ma ũvũngũ vala menda ekali asu kũũngama namo kulanĩ syũkĩte mwaka wa 2027 nĩ kenda kũmaokoa thĩnanĩ ũla malikĩte kwa oyu. You are a seasoned politician, seasoned diplomat, thoroughly experienced. You know, people forget you are also already a vice president. So it's not like tunasema unaweza kuwa president. You are already a vice. Sasa ukiwa vice, si ni ka step kamoja kamebaki? Just a small step tu. Just one step imebaki tu. Uingie hapo, si ndio? He has consistently supported other people, even though he has ambition. Is that a bad thing? That's a sign of humility, also a sign of teamwork. I think we will win as Azimio if we keep together as team. Lakini tuko na wenzetu ambao hawasemi ukweli. Wako mamlakani sasa. They have turned Kenya into a lying nation. Kila kitu wanasema ni uongo. Walikuwa wamesema ati mkiwapa nafasi, wakiapishwa tu kuweka Biblia chini, bei ya vitu itakuja wapi? Chini. Wakasema mama mboga, watu wa chini, bodaboda, mambo yenu mtainuliwa, mtoke bottom, mupelekwe wapi? Up. Ile kitu tu imeenda up, sio mama mboga, sio bodaboda, ni ushuru wa Zakayo. Kweli si kweli? Joseph Kitheka ngilivotea vilingi wa mauvoo, Mũtongoi TV. Tũisonga na mbee, ũtalo mũnene wa ene nthĩ Ũkamba wa Masakũ nĩwenda atongoi ungu wa mwavulĩ wa Azimio makwatane vamwe na kũmũtw'ĩka mũtongoi wa kyama kya Wiper kũmantha kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ ũla ũkĩte. Kwĩanana na ene nthĩ aa nĩ kana ve na vata wa mũtongoi wa kyama kya ODM kũthambalala kwĩ tene na kwambĩĩsya kũmũkũnĩĩsya maleve Kalonzo Musyoka nĩ kana meosa ũsindi. O na wĩ o vo, amwe moo nĩmaweta kana ethĩwa waanĩko wa atongoi vaa Ũkamba nũkũendeea na ũkũsĩĩwa, ĩkethĩwa yĩ vinya vyũ kwa ndongoi ii ya kyama kya Wiper kwosa kĩvĩla kyu kya ũsumbĩ. Daniel Mwongela ena maũvoo. Kũu ĩkũlyo ya kana mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga akamũkwata mbau Kalonzo Musyoka yĩendee na kũkĩla. Mimi, kama Kalonzo yuko candidate, kuna baya gani? Ene nthĩ vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ na mawĩthyũlũlũko nĩmakũlya atongoi onthe ungu wa mwavulĩ wa Azimio metĩkĩle kũmũkwata mbau Kalonzo Musyoka nthĩnĩ wa savalĩ ya ũmantha kĩvĩla kya ũsumbĩ na kwambĩĩsya kwĩkũnĩa maleve kwĩ tene maikathĩĩa ũtongoi wake. Binafsi, naona huu ndio wakati mwema wa Raila kusupport Kalonzo. Sasa ukiangalia kwanza umri wa Raila umeendaenda. Alafu sasa, ingawa Wakenya wako na imani naye, lakini hii imani tuko nayo kwa Raila akiiweka kwa Kalonzo, niko sure Kalonzo atachukua hii kitu asubuhi na mapema. Raila asavoti Kalonzo ĩvindanĩ yĩĩ nũndũ nũsavotĩtwe, nũkwatĩtwe kw'o kwĩ Kalonzo mĩthenya mingĩ, na ndaaĩsa ũkwata Kalonzo. Kwoou aĩlĩle ũmũkwata ĩketha tĩvĩndũany'e ngalĩ. Nĩ ĩũlũ wa Raila na Kalonzo. Matukũ maingĩ, myaka mingĩ, nĩtũsavotĩte Raila ta candidate witũ, lakini round ĩũ vatonyeka nĩona baba aĩle kũasya Kalonzo tosha. Nũndũ nĩsĩ aasya Kalonzo tosha, na twatata ũsisya katĩ ka andũ ala mokĩte ũũngama yu 2027, tĩi na ũngĩ, ũsu nowe ũte ndono. O namo ũmwe, o nao mbaĩ ila ingĩ nasyo nĩsyĩsye Kalonzo nowe ũtonya umĩlya kyeni Kenya ĩno, nũndũ vala tũendete, tũendete vandũ vathũku, na twaĩle umw'a vo nĩ Kalonzo. Kalonzo witũ nowe twĩkwetie, na kĩla tũmũkũlya, aneene nesa na Martha Karua na mũndũ wĩ Raila nĩ kenda mamũsapoti, nĩ kenda atwae Kenya itũ na mbee. Ĩ ngwona paĩlĩte andũ anenge Kalonzo mwanya ũsu, nũndũ Kalonzo ambie kwenda mwanya ũsu tene. Na Kalonzo avakwa noona nĩwaĩlĩte, nũndũ no atwae Kenya vala yaĩlĩte. Nũndũ kwa tata ũsisya oyu vala Ruto ũvikisye nthĩ nĩ vandũ vathũku, na Kalonzo akoseleela, nthĩ no ĩsyoke ũndũ ĩneeilye ĩvinda ya Kĩvakĩ. O na ũu wĩ o vo, nĩmaelesya kana ethĩwa waanĩko nũkũendeea na ũkũsĩĩo katĩ wa atongoi aa ma Azimio, na mũno mũno ala me kyamanĩ kya Wiper, nĩvatonyeka ĩvuso yĩĩ yĩkavavonoka na kĩvĩla kwoswa na ateti angĩ ala maketha mayũkitĩa kĩvĩla kĩu. Ĩ, ũkũlyo wakwa nĩ makwate Kalonzo kw'oko na mayeka ũtinda mavũĩte Kalonzo, nũndũ mayĩsa ũthonoka Kalonzo yu vau ũvikĩte. Na mayĩsa ĩthaa woni take, nũndũ Kalonzo athũkũma na silikalĩ ya Moi yoka ya Kibaki na asyoka oka ĩndĩ ya Uhuru. Na yu, ĩyo ĩmwe na mũngĩ, ĩyo ĩmwe a Raila. Kwoou mayĩsa ĩthaa vinya take, na mayĩsa ĩthaa mendekete ta Kalonzo ũndũ wendekete. Siasa syĩnthaa syĩ lĩu, no ve nthomo, no me nthoo syamanĩ syĩ tofauti, lakini ona me syamanĩ syĩ tofauti, nĩngũlya Ũkamba maneene na wasya ũmwe, na maneena na wasya ũmwe, ta mbaĩ nĩtũũtetheka na ta Kenya nĩtũũtetheka. Wito wangu kwa hawa viongozi ni kwamba wajiangalie tu na wakae pamoja, wafanyie kazi pamoja kama Kamba community. Hakuna haja ya hii mgawanyiko ndogo ndogo, hii haitatusaidia. Lakini wakisimama kimoja, nyumba ya Wiper itasimama vizuri na itakita mizizi hata kule Nyanza, kule Western, kwa Kalenjin, kila mahali itakita mizizi. Na hii kitu Kalonzo atachukua. Ĩĩ, nũkwosa, no ose. Kĩla kĩvo, atongoi asu ma Wiper makwate Kalonzo moko, na memũkwata mbau, na memũvoyea kula kũũ Ũkamba, mũno mũno Ũkamba. Nũndũ tũkakwata mũtongoi mũnene ta ũsu Kalonzo, vaa Ũkamba twĩthĩawa na tũte na thĩna wa kĩw'ũ. Daniel Mwongela, Mũtũngũ TV, kuma katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Masaku. Ũneenany'a wa nũũ ũla waĩle kũkĩlya kĩvevelo kya Azimio kũkitĩa ũsumbĩ ũsakũaninĩ ũkĩte no ũendee ũkwata mwaki. Atongoi kyamanĩ kya Wiper maithingĩlĩla kana Kalonzo Musyoka nĩwe ũtoetye kũsindana na President William Ruto 2027. Ateti ma ODM namo maiweta kana Raila Odinga nowe ũtonya. Kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo, Raila nũwetie kana Kalonzo nũmũkwatĩte kw'oko kwa ĩvinda yĩasa na vai thĩna akatũnga kw'oko, ĩndĩ aweta kana ĩvinda yavika ta Azimio makatangaasa ũla ũkaũngama na tikiti wa ngwatanĩo ĩsu. Ĩkũlyo ĩnene nĩ, Azimio ĩkamũnenga Kalonzo kana nĩ Raila? Benjamin Mwaka nĩwatũmbanĩsya livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa. Tumetoka mbali na Kalonzo. Kalonzo ameniunga mkono. Na mimi vile naweza kuunga yeye mkono. Nĩw'o kwa maũnyuvani atatũ kĩatĩanĩo, mũtongoi wa Wiper, Daktari Stephen Kalonzo Musyoka nĩ umbĩte ũtee mea make ma kũũngama ta mũkiti wa kĩvĩla kya ũsumbĩ ũnyuvaninĩ wa mwaka wa 2013 ungu wa ngwatanĩo ya CORD, ũnyuvaninĩ wa mwaka wa 2017 ungu wa ngwatanĩo ya NASA, na ũnyuvaninĩ ũũ ũnavĩtie wa 2022 ungu wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya. Savalĩ ii syonthe ayĩyumya kwa ngoo yonthe kũtw'ĩka ndongoi ya ODM, Raila Odinga, kũkitĩa kĩvĩla kĩno. One Kenya. Hiyo ndio muungano ambao tunaunda serikali naye. Kĩkũngũnĩ kĩvĩtu kya ũsumbĩ, Kalonzo na ũla ĩsavu yonthe ona ya kũtw'ĩka mũnini wa Raila ĩtaanĩa, nĩwesĩlilw'e ĩvindanĩ yũmũ ungu wa ngwatanĩo ĩĩ kwa meko ma ũneeni na ndeto ite sya kwendeesya. I would be the most stupid fellow on the earth to go and support the third time a presidential candidate, all right, without a measure of reciprocity. Lakini wengine wanasema ati hawawezi kuniunga mkono. Mimi si nimeuliza wewe uniunge mkono? Eh? Mimi sijatangaza. Bwana, wanaanza kutetemeka. Naanza kubwekabweka. Subiri bwana, mambo bado. Tunamtambua Raila Odinga kama rais, tumtambue Kalonzo Musyoka kama makamu yake, na hayo mengine yaongelewe baadaye. I shall continue to be called a hardliner. I shall continue taking a hardline position. When I sleep, when I wake up, I will say that the person who will deliver the dream of Azimio One Kenya Alliance ni Raila Amolo Odinga na Kalonzo Musyoka. At Jacaranda, when I said Raila tosha mara ya tatu, I remember Brother Gideon, we meeting at the Gens. He said, "For me, therefore, this is an automatic thing." People did not expect there will be a contest and then a dragging through the mud. Kama Kalonzo Musyoka will not be the deputy president wa Raila Amolo Odinga, then Raila Amolo Odinga will not be the president. Kama Kalonzo anasaidia South Sudan, nawezaje kushindwa kumsaidia Raila? Nawezaje? Ateo o vailyĩ ũu, ĩtina esa kũtangaasa nũkũkwata mbau Raila kũkitĩa ũsumbĩ ungu wa Azimio, mũnini wake e mwandu Martha Karua. After wide consultation with the party leadership, the clergy, and the professionals, I've decided to accept with humility and appreciation my nomination as the Chief Minister in the Azimio One Kenya coalition. Kwa hivyo sasa hakuna chochote ambaye iko kando yangu na Kalonzo. Tuko marafiki vile tumekuwa tangu wakati mwingine. Na yu ĩtu ya kula sya mwaka wa 2027 nĩyambĩĩie kũmbaũmbana, na ateti syamanĩ anyanya ngwatanĩonĩ ya Azimio nĩmaendee o na kũmũsukuma Raila kwa ĩvinda ĩngĩ aũngame kũkitĩa kĩvĩla kĩĩ kya ũsumbĩ. Kalonzo kwa ngalĩko yake nũwetete kana ĩvinda nĩyo yĩĩ, ethĩwa ti ũu, eke kũthi ũthyũmũonĩ wa kĩũteti. Ĩndĩ kĩla kĩnene nũnathingĩlĩile e Azimionĩ nginya mũthya e mũkitĩi wa ũsumbĩ kana ataũngamĩte kũkitĩa kĩvĩla kĩĩ nthĩnĩ wa kula sya mwaka wa 2027. Wananchi wako wa Kilifi bado wana imani na wewe. Tuhakikishe hii serikali mwaka 2027 wameenda nyumbani, baba amerudi kukomboa taifa hili. Sisi tutahakikisha tumejiandikisha kwa wingi ili upate kushika bendera, tukupeleke kwa debe 2027. Hatuombi, haturai, hatufanyi jambo lolote, lakini tunakuambia, tunakuamuru kama Wakenya ya kuwa ni lazima uwe katika ballot ya mwaka 2027. Mambo ya 2027, Abdulswamad anasema, wale wote wanasema, lakini mimi sijawajibu. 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 Sijasema. Sijasema. It is everybody's right, including my brother Raila, if he so chooses to run. Yeah. And if that happens, that'd be very exciting stuff. Very exciting. But again, I think we all need to sit back and take a reality check on where we are as a country. Do we want to continue doing the same things the same way and expect the results will be different? Ateti ma kyama kya Wiper meweta kana ethĩwa Kalonzo Musyoka kwa ĩvinda yĩngĩ ndakeyumĩlya kũũngama na kũkitĩa kĩvĩla kĩĩ kya ũsumbĩ kulanĩ syũkĩte, ũkũmbaũ, vinya, o ũndũ ũmwe na ũtongoi wake, mũno mũno ĩlembetanĩ ya Ũkamba, wĩthĩwa kwa vanene ũyĩoleka kwa kĩlungu kingĩ mũno. Mũnene witũ atw'ĩka ndakwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ 2027. I don't think Akamba nĩmamwatĩĩa kũla ũkũthi in such a big block as they have done before. For me, I think 2022 was the upper limit, the elasticity ya that loyalty. Oyu Mũkamba w'onthe eteelete Kalonzo wa Musyoka akethwa katika ballot ta presidential candidate. Na ti kawaida yakwa ku address party leader, yes, kwĩsĩla kwa TV kana media. Lakini for me, I think no ũseo onake amanye, na ithonthe twĩmanya kana beyond 2022, Mũkamba nde kĩndũ kĩngĩ wĩw'a aketĩkĩla ateo Kalonzo wa Musyoka kwĩtha katika ballot ta presidential candidate. Na yu mĩvango ya kwaka na kwĩkĩa vinya kyama kya Wiper nĩyambĩĩie. Wikendi mbĩtu Wiper yĩ kũya Kajiado, na wikendi ĩĩ masenzemw'a mambiwe kũya Kitui na kauntinĩ ya Meru. Aatĩĩi ma Kalonzo memũtavya Raila sanzũ kana ndakakengeke o na vanini kũvĩtũũkany'a nganda syake savalĩ ĩĩ, nĩkwĩthĩwa vayingwa ũsumbĩ ũngĩ ũkĩte kwĩanĩĩa kwa nzĩa ya ĩmwe kwa ĩmwe ta wa Daktari Stephen Kalonzo wa Musyoka mwakanĩ wa 2027. 2027, mimi naomba familia ya Azimio tuungane, tuangalie mbele. Na hata tukijaribu, Your Excellency Kalonzo Musyoka, si mambo ni sawa? Lakini kusema tu ukweli, can there be a better ticket than this one? Inawezekana kweli? Sasa Azimio si isimame tu iseme, "Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa, mwende mtuletee kiti ya urais." Hata mkitafuta, ona mwamantha, haya, hamutapata a candidate like Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Ile risasi ya Mheshimiwa Raila ilikuwa imekwama, sasa itakwamoliwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Na ile risasi ya kukwamuka ndio hatari zaidi kuliko risasi ya kawaida. Kana mwĩasya ata mbaitũ? Mũkĩona Raila, muone my brother Eugene, my brother here, Wycliffe Oparanya. We spoke to our brother Uhuru Kenyatta, and we are all together. Kwa hivyo, team ya Azimio tuko imara. Kama Kalonzo yuko candidate, kuna baya gani? Mimi sijasema Kalonzo hawezi kuwa candidate. Mimi nimesema tumetoka mbali na Kalonzo. Kalonzo ameniunga mkono. Na mimi vile naweza kuunga yeye mkono. Kwa hivyo mimi nataka watu wasubiri. Sisi wanaazimio tutaongea sawa sawa. Tutaelewana tu. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa, ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba kũlekya ngewa ĩsu ĩndĩ ya livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, twambe kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye, ndũkathi vaasa. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wĩndi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapointi vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwĩ ĩtambya kĩla Wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Nĩ kalivu ĩngĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩ kenda tũsonge na mbee. Mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Kitui ya umĩlonĩ wa sua, Nimrod Mbai, nĩwathingĩlĩĩla ndaĩsa kũleelya mũũngamo wake wa kũleana na wĩnzi wa mavia ma coal kĩsionĩ kya Mũtitũ, Kitui kya umĩlonĩ wa sua, vala waweta vena atongoi silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza maendee na kũsukumĩa Mũsumbĩ William Ruto nĩ kana etĩkĩlye wĩnzi wa coal Mũtitũ wambĩĩsya, vala Mbai waweta kana ungu wa ũtongoi wake kĩu kĩyĩsa kũendeea. Mbai aweta kĩĩ kavindanĩ kala watongoesya ĩseso ya kwambĩĩsya kwĩnzwa kwa silanga ya ũw'ũ Syondoyo na Ndovoi mũtiũkonĩ wa kĩĩma kya Mũtitũ, na kĩla ĩkwetwe mbau nĩ mũvĩa wa National Irrigation Authority, vala waweta ĩtambya ya wĩnzi wa coal nĩ kwenda kũthusya avũthũ na kũtia ene nthĩ ma Mũtitũ thĩnanĩ mũnene wa mawĩkalo. Onesmus Kyalo ena maũvoo. Mũyumbe wa Kitui kya ũmĩlonĩ wa sua vaa kaũntĩnĩ ya Kitui Nimrod Mbai nĩwamenda atongoi ala me silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza na maendee na kunĩa ngũ kwĩnzwa kwa mavia ma coal kĩsionĩ kya Mũtitũ kĩlĩonĩ mbunge kĩĩ kya Kitui East maekane na ĩsilya yĩu kwa kĩla waweta kana maũndũ ma wĩnzi wa coal Mũtitũ nũleanĩte namo na mayĩsa kwĩkĩka. Na watu wako kwa hii serikali juzi wameenda wanadanganya rais ati tuko na coal iko Moi Basin. Rais mwenyewe alikuwa hapa na akacommit kwa watu wetu akiwa rais, mambo ya coal hakuna. Na juzi tumeongea, akakumbuka. Hata nimemtolea clip, yeye mwenyewe akiongea hii mambo ya hii coal, akisema ya kwamba vile Nimrod ameomba mambo ya coal, hiyo pesa ni kidogo, hakuna mambo ya coal. Alafu watu wachache tu wanafikiria, wakaenda wakadanganya waziri, wakapeleka mpaka cabinet level, ati tukaona wamekaa chini na wale watu waliiba mashamba yetu. Alafu mtu anasema kwa sababu mimi natoka eneo la Kitui na niko na cheo katika hii serikali, nitawasaidia mwende mchimbe coal. Utaenda kuchimba kwa mama yako. Mũyumbe ũyũ nĩwaweta kana lato wa coal kĩsionĩ kya Mũtitũ ĩna kĩmanzi kya silingi trilioni 3.5, mbesa ila aweta syaanĩswe ene nthĩ ala matwĩte isionĩ ila syĩna makaa aa ma coal nĩ nini mũno, na vala waweta kwĩtĩkĩlya kwĩnzwa kwa coal nĩ kwĩtĩkĩla kwĩkĩa ene nthĩ ma Mũtitũ mũisyonĩ wa kũthamwa kwoo na kũlika thĩnanĩ wa vandũ va kũtũa. Kwanza, hakuna mambo ya coal. Wakati tumepata maji, wakati tunapata Zamba Kitonga Memorial Medical Training College, wakati tunangojea lami, ndio mnasema ati tuhame coal ichimbwe. Ile coal iko hapa ni pesa kidogo sana, 3.5 trillion. Na rais, hiyo mahesabu tulimepiga juzi na yeye ameielewa. Haiwezi tosha hata kusaidia nchi. Budget ya Kenya mwaka mzima ni hiyo 3.5 trillion. Na katika hiyo 3.5 trillion yenye iko hapa kwa coal, si Mtito peke yake, iko katika four blocks, block A, block B, block C, block D, ndio iko na 3.5 trillion. Serikali kuu ndio kwanza Mchina mwenye anachimba coal ako na profit yake na ile kazi anafanya. Hapo ndio serikali kuu iko na 80%. Ndio county government wako na 10%. Alafu sisi tuachiwe 10%. Sasa tutawachiwa nini? Mũyumbe ũũ nĩwaweta kana kwĩnzwa kwa coal ĩsu kwĩna kĩeleelo kya kũthusya avũthũ ala masukumĩĩsye ĩtambya yĩĩ kũla kwĩ silikalĩ na kũtia ene nthĩ thĩnanĩ. Eiweta nũneenete na Mũsumbĩ William Ruto na kũmwatha kũmũkwata kw'oko kũleana na kwĩnzwa kwa makaa asu ma coal, ayenda ala wawetete maendeesye kũsesenga silikalĩ kwose matambya ma kwĩnza makaa asu mekane na kĩu na maimantha kĩndũ kya kwĩka. Kama hii coal kidogo hivi, kwa sababu the only thing hii coal inaweza fanya ni kutajirisha watu wachache. Kama tungekubali coal ichimbwe, Nimrod inaweza nunua chopper tano kitambo hiyo coal imalize kuchimbwa. Iko haja gani nipate chopper na wazazi wangu na ndugu zangu na dada zangu wakae kwa hali ya masikini maisha yao yote? Hakuna. Wacha ning'ang'ane na umasikini yangu kama wale wanaume wengine. Wewe kama ulikuwa unafikiria unaweza pata pesa kwa hii coal, jamani, pole. Weka bidii mahali ingine. Nenda tafuta shamba, ulime. Nenda fanya kazi kwa bidii. Nenda usome. Mbai nĩwaweta ungu wa ũtongoi wake kĩlĩonĩ mbunge kĩĩ kya Kitui East ndeĩtĩkĩlya ĩtambya ya kwĩnzwa kwa makaa asu yĩse kwĩanĩw'a kumana na kĩla waweta kana ala mambĩlĩlye ũtongoi wa kĩlĩo mbunge kĩĩ nĩmaleanile na ĩtambya yĩu. Eiweta kwĩtĩkĩlya kĩu nĩ kwĩtĩkĩla kũvunyanĩa andũ make na ndekwata mbau. Ndĩlivota Vilingwa Movo, Mũtongoi TV kuma kaũntĩnĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũisonga na mbee, kambuni wa kũnyaĩĩkya mwaki wa sitima ũvonge wa Tala kũya Matũngũlũ kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩwendeka kwĩkĩa mĩtalatala mĩseo ya kũmina mathĩna ma mwaki wa sitima. Ũu wĩũka ĩtina wa mĩtambo ĩlĩ ya transformer kũvetwa isionĩ sya Makutano na Ĩsoonĩ kũya Matũngũlũ ya ũthũĩlonĩ wa sua, vala ene nthĩ matanesa ũkwata kĩtumi kĩseo kya kũvetewa mĩtambo ĩno na ĩla yĩkalĩte vaa myaka kauta. Nekũwetwa twainengete mwaki amwe ma ene nthĩ mate kũĩva na angĩ kũĩva. MCA wa Matũngũlũ ya ũthũĩlonĩ wa sua, Raphael Nzaũlakĩ, aineena kĩsionĩ kĩĩ nĩwakũlya athũkũmi ma kambuni wa KPLC matũmĩe nzĩa mbaĩlu sya kũmina mũvĩngĩĩsano wa kũnyaĩĩkya mwaki wa sitima vate kũtilĩla amwe ma ene nthĩ sitima mana kana kũveta transformer ĩla ĩkuaa ĩvinda yĩasa kũtũngĩĩwa. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Raphael Nzau aweta kana kambuni ya kũnyaĩĩkya mwaki wa sitima no kwĩthwa ĩvalũkĩte nthĩnĩ wa ũthũkũmi wayo na kũlekelya maũndũ ala yaĩlĩte ĩthĩwa ĩithĩnĩkĩa mwene nthĩ isionĩ sya ndũanĩ kũlũnga kũla kwĩna mathĩna ma sitima. Athũkũmi ala maendaa around mĩsyĩ maisoma meters maendie vakena mũndũ akesa aĩtewe bill ya nene na ayĩwa atwĩe ĩvaa estimate. Kyu mwaĩlĩte ũkĩsyaĩĩsya mũno andũ ma Kenya Power. Yu ũmũnthĩ mũvikie Makutano na Maisha Mazuri mwakua transformer, mũyasya ietae mbesa kwenyu. Community ti ĩmũandĩkĩte ĩkamũsyaĩĩsya kũla mbesa syaĩlĩte kuma. Etha kwĩ andũ mataĩvaa, kwĩ ala maĩvaa. Na ala maĩvaa nĩmaĩlĩte ũnengwa security. Ona ethwa nĩ mũndũ ũmwe atiwe transformer ĩsu e weka, tilai sitima kwa ala mataĩvaa, na ala maĩvaa mainengwa sitima. Yu kwĩ andũ makomie vaa Makutano na Maisha Mazuri, Ĩsoonĩ area, mate na sitima, na mũndũ ũsu ũĩvĩte bill syake syonthe. Yu kumana na mĩtambo ĩla ĩvetangiwe, ene nthĩ aingĩ me mbindunĩ na maviasala moo kũendeea na ũtambaĩka, na mũno ala matũmĩaa mwaki wa sitima, na aingĩ ala matũmĩaa sitima nthĩnĩ wa maũndũ ma nĩma kũtala wasyo mũnene, kwĩthĩwa yu kũte na mwaki ũtonya ũmatethya. Tatatelema, nũndũ ti andũ ma mawĩa. Ĩ kwondũ ũu, sisyai ũndũ tũkwĩka. Ĩ tũvangĩthyei. Sisya kana twona mwaki. Ũndũ kũte mwaki. Mbee wa nzeti veva vate na mbenge mbee. Ĩ. Kũu kwĩ andũ mena biashara. Kwĩ mũndũ wĩna nyũmba syake sya ũkomboethya. Kwĩ mũndũ ũĩthasya ngũkũ. Mũndũ wĩna incubator. Na mũndũ ũsu nĩwĩvĩte deals syake syonthe. Alikile hasara nũndũ wenyu. Mũte na system nzeo ya watĩĩa deals syenyu kana debts syenyu. Yu mwĩtwĩe tũmbane ala maĩvaa mathi Tala. Wĩa ũsu wĩkũnwa nũũ? Ĩsu ti wĩa witũ, ũsu wĩa wenyu. Ninyu mwaĩlĩte mwĩsĩ ũla ũĩvaa na ũla ũtaĩvaa. Na ũla ũĩvaa yekanewe sitima, ona ethwa nĩ ũmwe atũmĩe transformer e weka. Ũla ũtaĩvaa atilĩlwe sitima. Tũina complain vau. Yu nĩ wĩa yoo. Na takũlya andũ ma Kenya Power, maitwĩa tĩyĩvaa sitima, nĩtĩthĩawa tĩ na tokeni, na tĩvaa through tokeni, na mawĩa maitũ nĩmaũngamie. Nĩtĩthasya ngũkũ, tĩ na incubator, matumbĩ manangĩkĩie vau, na mayĩtũnengete notice. Athũkũmi kuma kambunĩ ĩno ya kũnyaĩĩkya mwaki wa sitima mendekaa matũmĩe mĩtalatala mĩseo ĩla meũtila mwaki wa sitima, vate kũvetanga mĩtambo ya kũnyaĩĩkya mwaki wa sitima na kũsisya ala matethĩtwe maĩva mwaki wa sitima isionĩ ithi. Kwĩthĩwa yu kĩĩ kĩkũsĩĩwe nĩ ũvathũkanu na mĩtalatala ya kũnyaĩĩkya mwaki wa sitima na kũnyamasya amwe ma ene nthĩ mate na mavĩtyo. Kana twĩasya kĩko kĩla kĩkiwe na andũ ma Kenya Power ala mokie, no tũmete nĩ mĩkola, na avutani, na nĩ ing'ei. Nũndũ ketha kĩ system yaĩle kũatĩĩwa, maĩlĩwa mokie makadisconnectia andũ ala mataĩvaa. Lakini sitima ũũ no nasye kana Mheshimiwa Mule waĩvie vaetwe transformer nũndũ wa andũ ma Makutano. Ithyĩ twĩ demand transformer sya Makutano, transformer ya Maisha Mazuri itũngĩwe vate na condition yonthe. Na ĩndĩ ketha nĩ kũ apply, andũ ala mata apply nĩmekusĩa form na mũũka mekĩie sitima. By end of the day, business nĩ yenyu. Ĩndĩ yu twĩasya andũ ma Makutano matũngĩwe sitima woo. Mũkoka kwosa transformer nũndũ wa kũtha ve andũ mataĩva. Debt collection ndĩka ũu kũla kwĩtawa debt collection. Get your good systems, collect your debts properly and save those who are duly paid. 'Cause here now we have a problem. People have paid, they don't have power. And you are telling us there are people who are not paying. It is normal in business. There are people who pay and those who don't pay. Those who pay get services. Those who don't pay, they don't get services. I believe that is a policy you should apply. Kenya Power, you are failing us. Every day we have blackouts. Electronics are getting damaged. And now you've gone ahead to come and collect the transformer. Kũu kũtwĩe kũyawa transformers. Yu nĩmũekie kũya transformer, mwambĩĩe kũya ila nzeo. Mwĩtũtavya ata? Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Akũni ma viasala nĩmakũlw'a maie maandĩko moo meũkonĩa viasala kana records nthĩnĩ wa mĩtandao, o ũndũ ũmwe na kũtũmĩa mĩtandao o ĩsu kwĩsomethya ĩũlũ wa viasala na ĩngĩ kũatĩĩa ũndũ viasala syoo siendee. Nĩ ũkũlyo wake Gerald Mbithi, mũũngamĩi wa kambunĩ wa maũndũ meũkonĩa mĩtandao wa Contemporary Systems, kavindanĩ kala kambunĩ ũũ wĩtwaĩĩsye kĩsomo kya atandĩthya ĩũlũ wa ũtũmĩi wa mĩtandao ũtandĩthyanĩ, kĩsomo kĩla kyatwaĩĩw'e mũkaawanĩ ũmwe sokonĩ ũsu. Caleb Kyalo ena maũvoo. Kwĩanana na Jared Mbithi nĩ kana maũndũ nĩ mavĩndũku, na vai ũndũ mũtandĩthya ũtonya ũtia nza maũndũ ma kĩmĩtandao nthĩnĩ wa viasala, akĩweta kana nzĩa nzeo ya kũia record sya kĩviasala nĩ kwĩsĩla mũtandao. Mũndũ wa biashara aĩle ĩtha atonya kwĩthwa na system digital, ũtonya kwia mavuku make, ũkethĩa enda ũmanya ĩ, nĩte nĩwie syĩndũ sya mbesa siana ũndũ ũna, nĩte na mbesa siana ũndũ ũna, na profit yakwa yĩana ũndũ ũna, na kweli biashara yakwa nĩyĩendee nesa. Nĩw'o tũnoonie kana nĩ ũseo kwĩtha tũtonya kwĩtha na system ĩngĩ ya andũ kwĩtha matonya kwia record isu o simũnĩ. Nũndũ matukũ aa, simũ ii touch, kana ũndũ mũkamba wĩmĩtaa simũ ya ũtola, ĩthaa kĩla mũndũ, kĩla vandũ. Na Twoona no ũseo tũkaete system ĩtonya kwĩtha ĩitũmĩa simũ isu, mũndũ ũkethĩa o vala ũĩ, ndeũtinda aendete kũvua mavuku amanye biashara yake ĩendee ata. Kĩtuminĩ kĩu, Jared na ĩkundi ya Contemporary System na ala matwaĩsya maũvundĩsyo ma viasala ma mũtandao kwĩ atandĩthya mũkaawanĩ ũmwe mũsyĩnĩ wa Wote, yu nĩmambĩĩisye kũnengane mavunda ma internet kana bundle kwa vei wa nthĩ, na vala makathoeasya nzeve ĩno kwa silingi 20, ĩla ĩkatetheeasya mũtandĩthya kwĩkala nthĩnĩ wa internet masaa 24. Kwoou nĩtũetete o ta ũu system nzeo ya kwia mavuku, ũkethĩaa mũndũ o ndatĩka nini no amanye ũndũ biashara yake ĩendee. Matukũ aa kĩla kĩndũ, o ũndũ twasya digital, na vai digital vate internet. Kwoou ithyĩ nĩtũsyaĩtye ngalĩko ya kwĩtha tũtonya ũnengana internet ya mbesa nini. Vaa Wote nĩvo twambĩĩe kũnengana huduma ĩsu ya internet. Na kwa oyu, twĩnengana internet ũkethĩa mũndũ kĩla ũkwenda kwĩka masaa 24, eĩvwa silingi 20. Ũmwe wa ala maunĩka na kĩsomo kĩĩ nĩ Jane Mwende, mũtandĩthya kuma mũsyĩnĩ wa Wote. Kũtũsensitize about the bookkeeping, na nĩnoona yĩna ũtethyo mũno kwa sasa kwa ithyĩ ana biashara, nũndũ nĩnoona nĩ syĩndũ ila naũa, nĩngwĩw'a ndonya kũmanya ũndũ siane, ũndũ nĩtete, ũndũ syolekete, nĩtialĩte na syana ata. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo.